Hello. Check, hello. Check, check. Yeah, hello, check. Hello, check. Hello, check, hello, check. Hello, check. Check, check, check. Hello, check. Mahairare. Siphan Zingrotwui hapkhukhno leisālala, Varewui shimli sotmikhavai ningtonglāk eina rāzangkahai ithum saikorali Vare sokhami sāranu. Aja ngayāla latluida last sākahai eina Vareli masot kachigat atam khuikāra. Khare sāda ithumna How Great Thou Art chi sāngarumra. Ithum laa hi sāmamānlaga Varena ithumli sāmikahai phaningunglaga, wuklung eina kala sākashok laa chieina ningkashi ningkatong laa sākhavai sāsa. O Lord my God, when I in awesome wonder consider all the works thy hands have made, I see the stars, I hear the rolling thunder, thy power throughout the universe display. Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art, how great thou art. Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art, how great thou art. And when I think that God his Son not sparing sent him to die, I scarce can take it in, that on the cross my burden gladly bearing, he bled and died to take away my sin. Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art, how great thou art. Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art, how great thou art. When Christ shall come with shout of acclamation and take me home, what joy shall fill my heart? Then I shall bow in humble adoration and then proclaim, my God, how great thou art. Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art, how great thou art. Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art, how great thou art. Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art, how great thou art. Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou Praise the Lord. Arui ithumna Tangkhul laa sāra. Khamathā leikashi aman kasak mirin hi mashimānhai ngasaksa kaji laana. Mirin vāranshaplaga Khristali misangsa. Chiwui vang eina awui otram ngathakhavai ithumli okathuili chihokharāna. Chilai nangrumsa. Khamathā leikashi aman kasak mirin mashimānhai ngasaklu. Malung kapeoshi masamphangranglakha kasā khavātla dunglu. Khanukshong kapai yungna, khararchan ngasākahai, masākhuithui kapai, ningkakatā atam rāra tangkhamei. Vākhangai, ungkhangai, yongshang yongda sāda, makharar atam rāra. Mangphāphā, shaiphāphā, ningkachāng makhalei, makhangayam tam rāra. Mirin vāranshaplaga Khristali misanghaolu. Awui sheba sālu. Chiwui vangna ili chihokharāna. Khamsuising nganukri, kasār sangwui rukshok, khamahom makhaleida. Ningkashit, thuikashit, kuimashut phukapam, mirin thangkha samphangra. Mirin vāranshaplaga Khristali misanghaolu. Awui sheba sālu. Chiwui vangna ili chihokharāna. Khanukshong kapai yungna, khararchan ngasākahai, masākhuithui kapai, ningkakatā atam rāra tangkhamei. Ningkakatā atam rāra tangkhamei. Amen. Praise God. Amen. I am weak, but thou art strong. Jesus, keep me from all wrong. I'll be satisfied as long as I walk. Let me walk close to thee. Just a closer walk with thee. Grant it, Jesus, is my plea. Daily walking close to thee. Let it be, dear Lord, let it be. Through this world of toil and snares, if I falter, Lord, who cares? Who with me my burden share? None but thee, dear Lord, none but thee. Just a closer walk with thee. Grant it, Jesus, is my plea. Daily walking close to thee. Let it be, dear Lord, let it be. When my feeble life is o'er, time for me will be no more. Guide me gently, safely, oh, to thy kingdom sure, to thy shore. Just a closer walk with thee. Grant it, Jesus, is my plea. Daily walking close to thee. Let it be, dear Lord, let it be. Amen. Manglāwui zatkhang hili ngachang kazat maleilākla thangkachida rāzangchingda khaleiya nathum saikorali ringkaphā welcome sādalei. Varivarāwui sokhami tāshungmiranu. Langmeida Varivarāwui vangda masotlā eina masotmi kahaiya masotkhon kala ishiwui choir ningyāng ung kachangkhatda hikathā nathumwui kharok khamathā Varivarāli masot khami mangā eina ithum aja ringkaphā kachungkha samphangdalei. Varivarāna ningyāng khaung sokhami chi nathumwui tungli tāshungmiranu kaji hāngngaiya. Arui ishiwui service order hi ina kashinakha chitheimika. Opening prayer sāda Ningringam Lungleng ina sāmira. Kala ithumna opening prayer kasā atam chitharanli aja matailāk eina ina akhon shoklaga kasā chitharanli nathumwui wuklungli seihā sak eina phaningungki kaji maram leihaokida ina kashinakha chitheimika. Ishiwui Tangkhul Mayar Ngalā Longwui President sāda khaleiya Themaso Tadunao, kala Assistant General Secretary Masothing, ani hi ot ngarutwui vang kazat chitharanli kalāshilāk eina gari accident tāhaoda okathui eina kānthuihaira. Chiwui vang, aniwui vangla, shimkhurwui vangla, ithum saikorana wuklungli seihā kasāli phaningungmisa kaji hi hāngngaiya. Kala chiwui thichangli ishiwui health talk hi Mrs. Laura Nairate na khuimira. Kala chikup kahaiwui thili Mrs. Sherlyn AS ana special song chi sāda khuitāmira. Kala chikup kahaiwui thili gospel message chi Dr. Park wui eina ithumna khanganā samphangra. Mathang mathang zattāpai khavai, yarui saikorana khayākashi eina nganingkāda ithumna seihā sāsa. Seihā sāsa. Kharing kathara kasā Akhava Varivara, khangazana mikumo ithum saikorali leishilāk eina nganaokhamiya Proho, naming tekmateimeiranu. Khangazan theimida ithumwui seihā kasā atam kachida nana ngahānkāmichinga, chiwui vang nali ningshiya. Kasā Akhava Varivara, okathui hi rot khamarat, okathui hi morei zangkahaiya okathui sāhaokada, ringkaphā chingri kahai khikhala masamphangrarlākmana. Langpongda ithum saikorana okathuiwui ningai ningphun eina ringkhavai, zākhavai, mangkhavai, tuntun shanshan zatsālala Avā, aja ngazin atam hitharanli nawui mangāli latungluishitta Avā da khangakao atam samphang khangasakwui vang nali kachungkha ningshiya. Avā, matailāk eina aja zimiksho kachikathā shimkhurwui vang khanangda kazāda sifuda khaleiya atam ngasāda lei kho. Matailāk eina ithumwui leikashiya Tangkhul Mayar Ngalā Longwui President kala Assistant General Secretary anina Avā kalāshilāk eina nawui khangarān alungli aja okathuiwui eina kānthuihaisālala, anina sāmikahai, aniwui ot ngarut, anina pamkhavai zatkhavai saikora chi ngashanlaga ngasotnaobing shimkhurna wukhanangda sifuda leira. Avā, kachot theikhamiya Proho china sāhaokada, kakhanang sikafu saikora iwuili rālu, ina nathumli chingri kahai ngasāmkakhui chi mira da ngashitmihaokada aja shimkhur khaniwui vang matailāk eina khangazanna narao ithum saikorana phaningungda seihā sāluishitta lei kho. Shimkhurwui kachot saikora nana phungmida, kakhanang saikora nana ngaveng ngasakta shimkhur chili manglā china ringkaphā chingri kahaila tāshungmilu da seihā sāda poluishitta leiya. Kala Avā, ngarān nge sāda khalei shimkhur saikorana condolence service wui vang, funeral service wui vang ngarānda khalei saikora chilila nana tāzak eina zangmida somi phunglu kaji seihā sāda kapona. Kala ngazin atam hitharanli Avā, ara nawui kharinga tui nganāngarumluishit haoka. Mikumo ithumbing hina chingri kahai kala kharing samphang khavai da Avā, ngakaoda khalei alung hili nana rāzangmiluishitlu. Kala nawui kazingrao china tālaga matamchitheipai thukada, aja ithumwui ngachaili Doctor Park li nana shichinmida, ithumwui manglārinwui kashakzā mizāda khalei saikorala nana rāzangmida somi phunglu da seihā sāda poda lei. Nganākida leida khalei saikora wuklung nana sāmathāmida somilu da khanimakha Jishuna masot sāsā kapona. Amen. Ara ithum saikorana health talk hi nganāngarumluishitra, kala health talk wui translator hi Doctor Kapangringna sāra. Now, I would like to invite Mrs. Laura Naurati. Kindly take your time. Good evening. In spite of all the rain and all of the cold, it's wonderful to be here tonight with all of you again. Ringkaphā ngazin, zingyatna mamathāsārara, nathum saikorana rilāk kazip theilaga ringphānāya. So tonight I want to talk about something that's very important to me. Aja ngazinna ina apong, tuipong akha matuira, i khalattawui vang important sālāk kahai tuipong akha ngasā kajina. I am a nurse practitioner. I hi nurse sheba kasāwui otpamli khaleiya mipha akhana. And it's very important to me to stay well and be an example for patients. Chieina i mili sheba kasā sāhaokida i khalatta hi ngaringlāk eina mili ngachonpaimei khavai da i khalattala phasā phāda okthui khavai kaji chi hotnai. And the title of my program tonight says, "Exercise Better Than Medicine. Chieina ajawui topic va exercise kasā hina, ari araili phākhameiya. Many times we go to see a doctor. Atam atamli ithumna doctor li vālaga kazāt akha yangvai. And we have a problem. Ithumwui vang kathāda pera leihaokida vākhayangna. In our country, doctors are so busy. Ithumwui ngashan hili doctor bing hi kachangkhat ngarangzār kachangkhata. They don't have time to really listen and teach. Athumva atam maleimana mili tarākha nganākhavai kala tamchitheikhavai kaji hi atam saklāka. So they think their job is done if they write a prescription for medication. Chieina doctor bingna lairiknaoli ari chithāda kapimiakha, china khamataiya ngasāida. But I believe that much medication could be avoided if they talk to the patient about exercise. Kha ina shitsanga kajiva, ari kachungkha kakapi hi ithumna exercise hina mataimeida, ari kakapibing chi ithumna nothaipai exercise kasā eina. So tonight I want to just talk about some of the reasons that it's good for us, every one of us, young and old. Chieina aja ngazin ina kaphā khararnaowui vang ranu, naoshinaowui vang ranu, kankhana marambing chi ina hithāda hāngngai. To stay active. Phasā hi ngaringlāk eina, yang pangshap leilāk eina okkathui. So I'm going to start with the first thing that's so important, is it increases the heart function. Chieina rimeikapta amalungwui eina, amalungwui ot ngarut chieina haophoksa. It helps to prevent the main cause of death in most countries of the world is our heart attack. Okathuili mi thida khalei hi mataimeithui kaji hi amalungwui kazāt hina rāpapama. And when we exercise, it helps to prevent that from happening. Chieina ithumna exercise sākha amalungwui kazātwui eina kathi hi kachungkha ithumna kankhuipai. Well, you see what's happened here. Ithumna yangsa, hili khi sāmeihaokhala. Somebody loves to eat more than they love to move. Kachithāthāva kashai hina mataimeida khuiya, kahāngva mahāngngaira, shaikhangaiva hina markhamei, miyur kachithāva. If we consume more calories than we work off, this is what happens. Ithumna kashaivava kachungchung shaingailaga exercise masāngailāk jiakha hila shokra. But I love the picture down at the end where you can see what happens when the big one exercises and eats well, then they can lose weight again. Kha kachungchung shaisārala nana exercise mathālāk eina sākha na phasā hi fit sāda okthuipaimei. Because when we are overweight, we are at risk for many, many diseases. Chieina ithumna kachungchung zālaga nawui phasā hi litnaiakha na hi kazāpaimei kharao kajina, kazāt ayur kachungkha eina. So I put down this one. The benefits of physical exercise number 2 is prevent chronic diseases, and there's many of them. Chieina exercise hina ithumli kazāt pakta khalei kasaksak kachungkha exercise hina ithumli kanmipaiya. Last evening, Dr. Oso talked about diabetes and exercise. Aya Dr. Sosona diabetes wui maramli kala exercise maramli ana kachungkha matuisangmeira. When we are overweight, we are at risk of developing diabetes, and that's very difficult to live with. Ithum kachungchung zālaga phasā hi litnaiakha china ithumli sugar kazāt kaji chi shokpaimeiya. But if somebody does develop diabetes, when they exercise, it helps to reduce the blood sugar. Ithumna kachungchung zāsanglaga exercise sāpapam thangkha phasāwui sugar hi ithumna maintain sālaga, chi phasā phāmeida okthuipai kajina. And there are many other diseases that are helped by exercise. Chieina chimang maningla kazāt ayur kachungkha exercise hina phākhangasak, marākazā khangasak lei. Now, I am quite old. I hi thāda kharar phok kajira. And when we get old, our bones lose a lot of their strength. Chieina mi hi rarmamānakha arukwuibing hila awui khangachāwui kapang hi suitā mamānhaowa kajina. I don't know if you can see the picture clearly. Nathumna amu hi shenglāk eina matheiri khala yanglu. But one picture shows you very strong bone. Ama akhanava arugui pangrak kahaiwui chitheidalei. The other picture shows you bones that have a lot of holes in them. Ama akhapa china arugui ngasengseng sālala arugui chili akhur acho kachungkha zangda khalei ngavai. That is called osteoporosis. Akhur kachungchung zangkahai arugui chi, ithumna chi osteoporosis, arugui ngachosangkahai da hoi. And that happens more when we just sit and we don't walk and run and keep active. Chi kathāda laokhala jilaga ithumna exercise masāra, thāda zāsang mangsanglaga thāda kasai kapam shonakha, chithāda arugui ngachosangkahai chi lāpai chi. And what happens with that is we get broken bones. Chieina chithāda arugui ngachosangakha arugui tekphāmei kajina. Many people in our country, I don't know about here, they fall when they're old like me. They fall? They fall because their bones are so brittle. Apam khangateiteili shoka hiri kathāli kharam themna, kongluiakha arugui tekphā shuni chi. And they get a broken hip. Chieina hithāda ithumwui akshanwui arugui hi tekzālāka. And often they die after that. Kala chiwui hithāda lākashok sāda kathi kaji hila pailāk eina lāshokhaowa jina. So when we exercise, we keep our bones and our muscles strong. Chieina exercise sākha nawui arugui chi mararda pamsakra kala nawui aphi kan hi maintain sālaga na pangda pampai chingra kajina. And it helps us not to fall. Kala konglui kazār kaji chi maleimeimara. It also affects your brain, and I want all the young people to hear this. Ara hi naoshinaobing nathum yangna kazakro. Exercise hina kuingtokli kathāda ngachonkhala kaji. You are all in school. Nathum school li lairik tamserda khaleina da. The best way to get good grades, Nathumna, nathumwui marks mathāngaiakha, get lots of sleep, pi kazakro mathālāk eina, and lots of exercise. Nga exercise mathālāk eina khuilu. Because that increases the blood in your brain. Exercise sākha ashee chi nawui kuingtokli mathāmeida supply sāra, china nali kuingtok mathāngasaka. Madam Kelly talked about stress relief as something critically important to reduce stress. Stress thāda wukkakhanang kachot hi suitāngasakngaiakha exercise la sāpamra. It helps to decrease depression. Kala wukkakhanang kathāthā kajila exercise sākha maleimeimana. If you're feeling sad, Na wukkhanangakha, if you feel like you just don't have any hope for tomorrow, na wui kaphaning katong thenghaida leikahai mi sādaleiakha, if you can make yourself get out and walk uphill, nana shim eina shoklaga chuikhamei apamli kaphung khangaili yaothui zatdakha, the mind will feel happier and better. Nawui chukkhara ningli wukkhanang kachungkha chi chithāda shimānpai kajina. There has been lots of research done on the disease of Alzheimer's. Mi kathembingna kathāda kazātbing hi laokhala kaji phākashok kaphā kachungkha leipapama. And one of the best ways to prevent and treat that disease is by daily physical activity. Chi mataimeithui kaji akha sāda, kazāt kachungkha nana thangthangwui exercise mathālāk eina sāakha, na chithāda kazāt kachungkhawui eina na kankakhui samphangra kajina. So, I also was reading a lot lately about the cancer treatment. Ara cancer wui maramli ina lairikli kachungkha kapā samphanga. And do you know that physical activity and exercise helps prevent and treat the disease of cancer? Nana exercise mathālāk eina khuiakha, even arui cancer eina tangda hila, nana kharāthuida, nali marākazāmeimara kajina. Last night, we heard about how to boost the immune system. Angayā nathumna Doctor Sosowui eina ithumwui makazā khavaiwui pangshap hi kathāda pangkāngasakra khala kaji nathum kashā samphanghaira. The immune system is what helps to keep us healthy. Makazā khavaiwui pangshap immune system kaji hi ithumwuili panglāk eina leiakha hina kazāt hi marākazārmei kajina. Physical exercise boosts the immune system. Chieina exercise sāakha nawui immune system makazā khavai pangshap hila chuikāmei kajina. Again, when we heal is when we sleep. This helps us to sleep better. Kala exercise sākha nawui kapira shimmei papamei kajina. And there's much more we could say about that. We're just going to leave it there, that exercise helps to keep you well, physically and emotionally. Chithāda sāda exercise china nawui phasāwui ra, phasāwui vāngra, kala ningwui vāngra, kachungkha khamathā apong samphangngasaka. So, real briefly, I want to say, what are the main types of exercise that are good for you? Chieina ara ithumna ayur, exercise sākhavai ayurbing hi ithum yangngarumsa. Well, a lot of you have worked hard your lives, and working out in the yard, in the garden, is very good work. Ithumna sāngarok serda khalei, yāngkuili vālaga ot kasā kaji hi, hila khamataiya akhana exercise ayurli. For my husband, he doesn't love to go to the gym and work out. He doesn't love. He does not. Awui akharapa hi gym li vālaga exercise kasā hi masāngai thāmana ji. But he loves to work in the garden. Kha ava yāngkuili ot kasāpa hi ningchāngmei ji. And then you're outside in God's nature, it's a good place to exercise. When you're outside in nature, Chieina yāngkui kathāli nana ot sākha, chithāda ithumwui nature jiakha thāda khangai lamhāng hithāli shoklaga ot kasā kaji hi, hina phākhamei kachungkha samphanga da kahāngna. So, working in the garden is good, but brisk walking, just go out on your streets on these hills. Yāngkui ot kasā mang maningla, nana kateokha chuikhameili zatkakā kaji hi darkar sālāka kajina. Chila mengtok eina kazat chi maning kho, kapangda zatkakā kaji yang. It's a little more challenging here because of your traffic. Hiliva gari shongfa hina nathumli zatung zatvā kasā hithāda walking zatkhavai kajiwui shekakhuda khalei rere. But you need to try to find some place to walk and not get run over. Kha ithumna yat eina garina ra nali marāshekut khavai apam kachā phākhuilaga, hithāda exercise walking kazat hi darkar sāi. Now, I think here it's difficult to find a place to go swimming. Riyākhavai apam nathumwuiliva samphangsakda khalei thai ina yangakha. But swimming is another very good form of keeping your body active. Kha rikhayak kaji hi exercise ayur, nawui phasā mathākhavai kaji hi matailāk kahaiya exercise akhana. I have not seen any bicycles here. Do you have bicycles that you can use here? Bicycles, they keep inside the house only. Yeah. I was gonna say, it would be hard. Cycle kathao mi tarākha maleithura jina hili yang. Your streets are a little bit difficult for biking. Ithumwui shongfa hina mamathāthu kida cycle kathao mi hi thāda maleilāk kaji thai. But do you play football? Nathum football mang leo do? Definitely, definitely. I saw a field over there, so I think you all can play football, right? Football khangareo mi nathum kachungkha zangdalei da khuiya. That's good exercise. Chi mathālāk kahai exercise akha kho jina. We saw the students from the other school much dancing and marching. That's good exercise. Katamnaobingna hiwui eina school li zatung zatvā kasāli, walking la zatlaga kasāna kateokha dance naolaga sālaga kazat chi, chi phālāk kahai exercise na ji. Besides moving the heart fast, we need to strengthen our muscles. Ithumna exercise sālaga malung hi tuk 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 da thaksang khangasak kajiwui kaphā akha, kala ithumwui muscle aphitong hi exercise sākha hi tone up sālaga hiwui kaphā akha lei chi. So, since we're talking about exercise, I want everybody to stand up. Cho, ara exercise maram jihaokida saikora akshita nganingkaro da hāngdalei. I want everybody to find a way to bend over and touch your toes. Nana pamzanglaga nawui phei marengli zangsāziro da hāngdalei. Right. Good. We need to do a lot of that every day to stretch. Kada, stretch chi, as far as you can. Hi kasā darkar sālāka kaji kahāng kho. Yeah, stretch up. Stretch la kasāli chi, phei pāng yang, pāngla pheida yang. Excellent. Now that flexibility is good, but we also need to have strong muscles. Chithāda ithumna mayakta, hithāda kasā hi ithumwui aphiwui vang phālāk kahai ngasai. So if we can't go to the gym, ithumna gym li mavārarsai chila, Then we have to think of ways at home to be stronger. Nana shimli khi sāpai, khi sālaga na pangmeidok thuipaira kaji khamachuk darkar sāya. So, I want everybody to squat or sit on your chair and then stand up. Chieina ina Okay? katonga nathum Squat ara down, pamzanglaga all the way down, and then all the way up. One more time. Pamzanglaga nganingkā All the way down, all the way up. Good. We need to do that a lot every day. Phālāk haira, ningshilāk haira, chithāda ithum thangkachida kasā darkar sāya kajina. You can't do just this. This is not gonna help you any. You gotta go all the way down. Kateonao pamkazang kaji makānna. And then all the way up. Full eina pamzang kajina kaja kahāng. Okay. And the other thing we can do are push-ups from the floor. That's without using weights, you can still get strong. Akhavana push-up kasā yang, pāng ngaleili zirlaga, hithāda khang sā chi. You can go on the floor, and if I didn't, I have a wounded shoulder, but if I didn't, I would show you what I mean. I pāng hili masāzai sānje, ina arui hili sāchitheishira kajina. Because we want to stay strong as long as we can. Ithum kashap eina tangda ithum phasā hi panglāk eina haiphungra kajina. So, how much? How much exercise should I do every day to get these benefits? Chākha ara exercise hi kayākha sākha iwui vang kannara kaji nathum matheido? So, I want to say, any or some is better than none. Masālāk kajireva kateokha kachungda kasā hinala phāmei papamei. The more we move and move and walk, the better the result. Ithumna mataimeida, mataimeida kasā tharanli, ithumwui vang kankhana chila chungsang, chungsangmei. But from what I read, they are saying that at least 150 minutes every week. 150, minute 150 shikha, ithumna exercise kasā darkar sāi, hapta akhali. Or 30 minutes. Maningakha pung makhai shikha exercise kasā. At least 5 days a week. Hapta akhali phangā thang. That's the minimum to keep ourselves strong and healthy. Chi changche nathum kasā darkar sāi, na phasā phātok thuingaikha. Hapta akhali 150 minutes, maningakha pungkhai. Hapta akhali thangkachida pungkhai laga phangā thang. Yeah? And then at least 2 days a week, we should do what we were doing here with the exercises. Chieina aruiwui, ana hāngda khalei, thāda pamzang nganingkā kaji chi, chilaga, hapta akhali khani shida kasā darkar sāi da hāng. So I challenge everyone, old and young. I challenge everyone. Chieina ina nathumli, naoshinao runo, khararnaobing runo, ina nathumli challenge sāngai. To be well, be active. Ringphāda okthuilu, kala exercise sālaga phasā hi fit sālāk eina okthuingasakngai. And the Bible tells us, do you not know Bible na hāngngai, nathum matheido? that your body is a temple of the Holy Spirit? Nathumwui phasā hi Varivarāwui Manglā Kathara pamkahaiya shimna kaji nathum matheikhala? Whom you have received from God. Nana Varivarāwui eina samphangkahaiya. You are not your own. Na khalattawui maningmana, nawui phasā hi. You were bought at a price. Nawui hiva lokhuikahaina, aman zanglaga. Jesus died for us, didn't he? That is a price that Jesus paid. Jishuna ithum vang thimikahai, chiwui vang eina ithum vang ana ithum luimira kajina. Therefore, honor God with your body. Chieina ithumna ithumwui phasā hi eina Varivarāli khangchikatsa. And your spirit. Kala manglā eina. Which belong to him, which are his. Varivarāli, Varivarāwui ngasāhaokida. So, go and be well. Huh? I said, "Be well." Chieina nathum chingri ringphālu. Finish. Ningshinaira. Thank you so much, Mrs. Laura Nairate. We will always remember what you have taught us. Kala Doctor Kapangringnala mathālāk eina translate sāmikahai vang ningshi kachungkha midalei. Laa masāranglakha naoshinaobingli kashā sāhaoki nathumwui class li. Ojābingna ngaraidalei, chiwui vang eina nathumna chili rāmiselu kaji hāngngai. Now we'll have a special song from Mrs. Sherlyn A.S. Good evening, everybody. The song I'm pleased to share with you this evening is a question. It's a question for each one of us. The song is originally done by Joy Williams, and it is called "Do They See Jesus in Me?" Now, I'm not asking you to look at me and see if Jesus is in me, but it's a question for all of us. And the entire song is a question that I pray by God's grace, each of us will be able to answer. Amen. Is the face that I see in the mirror the one I want others to see? Do I show in the way that I walk in my life the love that you've given to me? Do I show in the way that I walk in my life, in all that I do, all I am? Do they see Jesus in me? Do they recognize your face? Do I communicate your love and your grace? Do I reflect who you are in the way I choose to be? Do they see Jesus, Jesus in me? It's amazing that you'd ever use me, but use me the way you will. Help me to hold out a heart of compassion and grace, love that your Spirit fills. May I show in the way that I walk in my life the same way you've shown love to me. Do they see Jesus in me? Do they recognize your face? Do I communicate your love and your grace? Do I reflect who you are in the way I choose to be? Do they see Jesus, Jesus in me? Now I wanna tell all the world that you are the reason I live and breathe. So you'll be the one that they see when they see me. Do they see Jesus in me? Do they recognize your face? Do I communicate your love? see Jesus, Jesus in me. Amen. Thank you so much for all the music we've had this evening. Laa sāmi kahai saikorali ningshinaire. We appreciate our choir from our Adventist school. Choir bingli ningshinaiye. And our quintet from the Baptist Church. We really appreciate them as well. Masot khon pāshina ngayā kachida laa sāmida khalei chi ningshinaiye. And thank you so much for the special music that your wife provided as well. Sherlyn na arui laa sāmi kahai chiwui vangla tarākha ningshihaire. Our topic today is God knows our future. Aja ngazinwui tuipong hi Varivarana khi shokni khala kaji ithumwui future ana thei. All of our futures on this planet are the same. Okathuili leida khalei saikorawui shokki kaji chi ngaraichāsermana, akhamana. It can be summed up in four simple words. Ithumna tuiyār matili hāngshapa. Jesus is coming again. Jishuna ratrālui rātra. Jesus promised, "I will come again." Jishuna ithumli ngashitmihaiya, ina latrāluira da. Jesus said, "I will come again," because he already came the first time. Jishuna latrāluira kaja ana rāhailaga ara kakhane rāluishitki kajina. The Bible predicted in the Old Testament both the time and the place of Jesus' coming. Bible na Khristana katharan kala kali rāra khala kaji chi awui rākhare pa chi hāngmarānmihai. The Bible said that the Savior would be born in Bethlehem of Judea. Chieina Bible li Jishu hi Bethlehem li pharāra kaji marānpingaisai. The Bible also prophesied that the Messiah would be anointed. Kala ithumli ngatangkhamiya, huikhamiya chili thao neomira kajila. And Jesus was born in Bethlehem, and he was anointed according to the prophecy. Marānping kahai chithāda, horzak eina Jishu Bethlehem li pharāya, kala awui rakhik chi, awui ari thao neokhami chi china. If we believe that Jesus came the first time, then certainly we as Christians must believe that he's coming again. Chithāda sāda awui rākhare chi hāngmarān kahai chithāda horzakta rāhaokida kakhane ratrāluira kaji chila makahatla mangapatra rāra. Jesus said, "Let not your hearts be troubled." John 14wui 1 eina 3 chili ithum kapā tharan Jishuna hithāda hānga, "Nathum wuk makhanangalu," da hānga. In my Father's house, Ishāvāwui shimliva there are many rooms. Kā tarākha lei ji. Imagine a house big enough to hold millions and millions of people. Nathumna machukyangno mi thingthing lāngda Varivarāwui shim chili pamshapki kajina. And the Bible teaches us that we will each have our own room with our families. Kala Bible na ithumli hānga. Ithum saikora ichāwui pamkhavai, kala ithumwui shimkhur eina masopam kashap apam samphangra. Jesus said, "I'm going to prepare a place for you." Kala Jishuna ithumli ngashitmihaiya, ina nathumwui pamkhavai ngaranra. I believe that when we walk into our rooms in heaven, they'll be custom designed with our favorite colors, our favorite animals, our favorite objects, so that we will feel at home. Ina shitsanga kaje, Khristana ithum vang ngaranmikahai apam chi, ithumna vākazang tharan, ithumna ningchāngmeithui kaji, ithumwui ringphākhavai, ithumna ningkachāng saikora chi ana chili ngaranpingai eina haimi sāra kaji iwui shitkasangna. And Jesus said, "If I go to all the trouble to make all these rooms, I will certainly come back and take you to the rooms I have already prepared." Ina nathum vang hiyākha sakta, hiyākha atam zangda ngaranmikahai hi, chi ngarankupkahai eina nathumli i khalattana ratrāluida rāhokhuira da ngashithaidalei. Now, how is Jesus going to come back? Khristana ratrākhalui tharan kathāda rāki kaji khala? Here's a very nice painting. Hili ithumna ama chi, mathālāk kahai ama theidalei. I like art a lot. Iva ama yekkahai hi tarākha ningchānglāka. And here's a very nice painting about when Jesus ascended to heaven. Hi ama hi Khristana kazingramli kākahaiwui amana. It pictures the disciples with two angels. Hi ama yekhaida khalei hi Khristawui sākhangathabing china Khrista kākahai chi yangdaleiakha kazingrao khani athum kachaili kazang chi. Now, in the Bible, angels in heaven are pictured with wings. Bible li ithumna kapā tharan kazingraobing hiva angachāng kālaga hāngngai ithumli. But whenever angels are pictured on earth, they are always young men without any wings. Kala ithumna okathuili kazingraona rāsamkaphang kaji tharan, angachāng makāra mikumo ithumwui azak eina, ithumwui asā. So after Jesus mong eina rai. Yeah. Go ahead. After Jesus ascended to heaven, the two angels have a message for the disciples and for us. Kala Khristana kazingram kākahai tharan kazingrao khani china sākhangathabing vangla kala ithum saikorawui vang pao mihaidalei. It says, "And while they, the disciples, were gazing as he went into heaven, two men stood by them in white robes." Kala Otsak kapi kasang 1wui 10 eina 11 chili, athumna kazingramli yangkāda leilakha, athumwui ngachaili kashan kachon kachar sanglaga mi khani nganingsai ji. So sometime in Los Angeles, I go to the airport. Los Angeles li ina airport li kavā tharan, And the families will put their loved one on the plane. Shimkhurbing athumwui leikashiya ngarāli airport li rākathā tharan, And then the family will go outside the airport and watch the plane take off. Chieina shimkhur kharam zatki kajibing chi plane kātongkahai tharan shimkhur rākathābing china airport ayarli shoklaga airport paishok chi shokngashāna. And the plane will take off. Kala plane china kazingramli yongkai. And they'll watch the plane. Plane paithuikahai chi athumna On that plane is their loved one. Plane chili athumwui leikashiya And they'll watch it until it completely disappears. Athumna plane chi mashimānnang kahaina kazingram tung chili ngashānra kayang. And then they'll turn around and go home. Kala plane chi shimānkahai tharan, ichāshi shim hanunghaowa. The disciples were doing the same thing. Hithākhamei eina sākhangathabing china Jishu athumwui ngachai eina kazingram kākahai chili athumna ngashānpam. They were looking up at the sky. Kazingramli athumna ngashāna. Jesus had disappeared. Jishu chi kāmamānlaga, athumwui mik eina shimānhaowa. And this is when the angel spoke to them. Chieina chitharan kazingrao khani china They asked a question. Kahāngna. Anina athumli khangahānna sāi. Why do you stand looking into heaven? Khisāda kazingramli yangda nganingpamda khalei khala? This Jesus will come in the same way as you saw him go into heaven. Jishu nathumna kazingramli kākahai kathei thāda horzak eina ana latrāluira da hānga. Just as the disciples saw him go into heaven, we are gonna see him come back from heaven. Sākhangathabing china Jishuna kazingramli kākahai chi kathei chi thākhamei eina Jishuna ratkharā chi ithumna kathei samphangra. By the way, Jesus only comes back one time. Jishuna latrākharui hi akhashimāngda, akhashimāng latrāki kajina. You either go to heaven then or you will never go. Ana akhashida ratkharā chili ithumna aring yurda kazingram kākakaira, chili makākha kazingram kakā masamphangmara. On Sunday, I start to fly home from Imphal. Sunday li i Imphal wui eina shim ungkhavai plane li tongkha zathaora. Now, if I miss the plane, iwui plane chi matongkhuiakha, there's always another plane. Plane khangatei ticket kakhuilaga ungluipaiya. But when Jesus comes, Kha Jishu latrākharui tharan, there's only one plane. Akhashimāng, chili makāthuakha ithum mazat, kazingram kazang masamphangluimara. If you miss the second coming, Ithum Khrista ratkharā chili eina mangyurthuiakha, you will have to suffer the consequences. Chiwui tandi or chiwui consequence chi ithum samphangki kajina. Paul also talks about the second coming. Paulnala Jishu ratkharā kakhane kharāwui maramli hānghaidalei. Paul said, "Brothers, we do not want you to be ignorant about those who fall asleep, or to grieve like the rest of men who have no hope." Paulna First Thessalonians kapi kasang 4wui 13 chili hithāda hānga. Ivānaongarā, nathumli ina theingasakngaiya kaje. Thikahaibing katong, thikahaibingwui maramli, kala nathumna hitheida mashitkasanga kachihān makhaleiyabing thāda makhanang sāngaimana ji. Last night we talked about the Bible talks about death as a sleep. Angayā ithumna kathi hi kapina kaji tamngarumhaira. Paul also talks about death as a sleep in this verse. Kala Paulna hilila kathi hiva kapina kaji hāngpapamdalei. It's very clear that at the second coming, people are raised from the dead and taken to heaven. Kala chithāda sāda Khristana rātharākharui tharan, thikahaibing chi kapina jihaokida athumli mathotkhuida Khrista eina shitsangda thikahaibing chiva, pida khaleibing chiva Khrista eina Jesus said, "I am the resurrection and the life." Jishuna iva ringkharuiya kala mirin chi ina da hānga. If people were already in heaven, there's no need for a resurrection. Mibingna thikahai thili kazingram, manglā kazingram kāmamānhaosi kajiva ringkharuiwui kankhana khi leira. Paul says, "For the Lord himself will come down from heaven." Paulna First Thessalonians wui 4wui 16 chili, ithumwui Proho akhartana kazingram eina rāruira kaji hānga. He'll have a loud command. Kala ana panglāk eina vaoda hāngra. Like that. With the voice of the archangel. Kazingraowui kathānawui akhon eina. With the trumpet call of God. Kala Varivarāwui talukhon chi eina. You know, trumpets are loud. Taluva akhon panglāka. When they have a big orchestra. Athumna orchestra kahak, kachung, kahak khalei tharan. They put the trumpets in the back. Talu kakhongbing chi akhanukvak haiya. Because they're too loud. Kaja talukhon hi panglāk haokida akhanukli pamra katongana shāshapa. So all this noise, Hiwui akhon saikora chi, it wakes up the dead. Chi shāda pida khalei thikahaibing chi And the dead in Christ will rise first. Khristali shitsangda thikahaibing china thuirira. This is a beautiful picture of the second coming. Ama hi Khrista rākharuiwui mathālāk kahai ama akhana, yekhaida khaleina. The greatest event in human history. Okathui thotrinchānli hakmeithui kaji otshot hi Khrista rākharui hi rāka. And the Bible says every eye will see him. Kala Bible na ithumli hāngmiya kaja, mik kachivana theira ji Khrista rākharai hi. And then the Bible says, after that, we who are still alive and are left will be caught up together with them in the clouds to meet the Lord in the air, and so we shall ever be with the Lord. First Thessalonians 4wui 17 chili, chiwui thili, chikha kathibing ringshok kahaiwui thili, ithum ringda taihaida khaleibing hi athumli ngasoda muiya tungli kāda ithumwui Proholi khamasaili kāsamphangda ithumwui Proho eina katang mavaira ringrumra da hānghaidalei. Just imagine what that means. Ithumna chi machukyanglaga kayākha. The Bible says we will be with the Lord forever. Bible na hāngkahai chi, ithumwui Proho eina katang mavaira ringrumra. Our lives will never end. Ithumwui mirin katang mavairumra. Can you imagine that? Na chi machukshapra? A million years. Zingkum thingthing. A billion years. Thingthingwui chungkhamei, billion kashungda. We will never die. Kathi mavairumra. Now, the Bible teaches that not everybody will go to heaven when Jesus comes. Bible na ithumli hānga, mi saikora kahui samkaphang chili zangki kaji maningmana. Kahui masamkaphangbing tarākha zangra. The Bible says, just as it was in the days of Noah, so also will it be in the days of the Son of Man. Kala ithumna Luke kapi kasang 17wui 26 eina 27 chili hānga, Noahwui atam chi ngaraichāda Khrista Vare, miwui naomayara kharā tharan, Noahwui atamli ngaraichāda leisāra da hānga. Jesus is saying these words. Jishuna hi, hi Jishuwui tuina. He says people were too busy to think about God. Mibing chi ngalang zārnaida Varivarali mamachukphāmara ji. For 120 years, Noah preached, "A flood is coming, come into the ark." Noahwui atamli Noahna zingkum 900 vang tarana phongda shimānserhaora, kathakta jahaz rung hili rāzanglu da pao hāshoka. "Come into the ark." Jahaz rungli rāzanglu. But they didn't believe what Noah was preaching. Kha Noahna pao hākashok chi athumna mashitsangthuiya. But after 120 years, zingkum 900wui thili, the Bible says, "Then the flood came and destroyed them all." Hāngkahai thāda, Noahna pao hākashok thāda zingkum 900wui thili tara phongda sāshimānserhaowa. As it was in the days of Noah, so shall it be in our day. Ithumwui atamlila Noahwui atam thāda shokra. If you're not in the ark of salvation, you will be lost. Ithumna ngatangkhami huikhamiwui marikhong chili maungzangakha, ithum kashimān chili zanghaora. I'm going to sing a song I wrote in a few minutes here. Ina laa kapikahai, rengkhuikahai hi ina kashinkhui atamwui But I'd like Dr. Ragwi to come and give an appeal for us all to come into the ark of salvation. Kha ina laa chi masārangakha ina Dr. Ragwili hishong kālaga aja ngayāwui appeal chi. The words of the song are, "Come into the ark." Laa hi marikhong chili ungzanglu kajiwui. Soon it will depart. Thaklāk eina marikhong hi zathaora. Come into the ark of salvation. Ngatangkhamiwui marikhong chili rāzanglu. Father, Spirit, Son, say, "Now's the time to come." Avāva, Anaomayara kala Manglā Kathara china arui atam hili rāzanglu da hodalei. Come into the ark of salvation. Ngatangkhamiwui marikhong chili rāzanglu. Please appeal to us, Dr. Ragwi, to come into the ark. Leikashiya shimkhurnao, shimkhurbing, izar ngarābing, ikato ngarābing, iwui ngasotnaobing, Pastor James Park na arui hānghaira, Jishuna thaklāk eina rāhaora. Phaningyanglu, machukyanglu, arui Jishuna lāshi kajiva, na kahui samphangra? Ithum arui lecture nganādalei, nganā mamānda leirakha, Jishuna tara khonglaga kazingraobing, awui kazingraobingna tara khonglaga lāshi kajiva, arui rāshi kajiva, na kahui samphangra? Aja TMNL wui President kala Assistant Secretary accident shokta okathui eina kānthuihaira. Ani hi ara khak masuiluimana. Akhama ngashunshong hili funeral program chikhuikāra. Anina kazingramli vānika, mavānikhala ithumna mahāngrarmana. Chi Varewuina bichar sā kajina. Kha ithumna ari shitsangakha, Bible na hāngkahai thāra, shitkasang athumbing chiva mashimānda makashimāna manglā chi mira. Kala Jishuna kharā chitharan, yong, Jishuli ngasoraga kazingram kaho chili ngasovāra da hāngngai. Kayākha lingkaphā pao kharei. Phaningyanglu. Ina Philippine li ojā sāda leilaga, Dean of Student of Services, ili telephone eina lai. Naoshinao hi nawui, nashi school wui student la? Chieina ina, yeah, ithumwui student na. Oh, accident shoklaga, gari akha chili mi naoshinao phangā, college student tup athum hi, mi phangāna pānglāk eina gari chi thaolaga, thingli angataklaga, mi phangā thihaira da hānga. Ithumna yongvālaga akhayang chitharan, athum chili police na khuilaga hospital li khuirāhaira. Ashi phangā hospital li pamlaga, ithumna khavā chitharan, doctor na hānga, athum chi kānthuihaira da hānga. Chieina kathing ngun chi khunglaga chiwui Sunday chithang ngon chi, kathi oko akha, khani, kathum, mati, phangā. Phangā haida khaleina chi, ithumna chiwui service khuikahai, chākashi, wukkakhanang, avāva marei, ayarwui mi foreigner sāthuihaokida, kha athum chi thihao. Ithum mikumowui mirin hi ithumna masingmada. Ithumna masingmana. Ithumwui atam hi Varewui pāngli khaleina. Kha Varena ithumna kahui samphang khavai ithumli hāngngai, ngaranlu. Mirin nathumwui mirin ngaranlu. Thang kachida, atam kachida ngaranlu. Jishuna thaklāk eina laora. Kha katharan rāngra kaji atam, exact atam chi mahāngmi. Kha thaklāk eina Jishuna laora. Ithumwui mirin hi arui lingphālāk eina meeting kādalei. Akhamana kathāda kāralra mahāngrarmana. Kha ithum Christian wui vang, aja rāranu, akhama rāranu, ithumna shitsangda leiakha, kali ithumwui mirin hi Vareli horsangda leiakha, kala khamashung chili i zanglaga, iwui mirin chi chigatakha, ithumna wukkhanang khavai maleimana. Thirara kathi chieina lingphāsa. Kharing hi eina Vareli maso chigatsa. Jishuna thaklāk eina laora. Jishuna thaklāk eina laora. Kha atam chi ithumna matheimana. Chieina ivānaobing, ithumwui mirin hi ithumna singda leirakha, Vareli horkasanga, Vareli chikat kahaiya mi avava ngasāsa. Ina nawui vang, kala ina ishipāvali leishilāk haokida, ina huikhui phalungra. Kha ana Jishuli mashitsangakha ina mahuikhui mirarmana. Kha Jishuna ithumwui vang thimilaga huikhui sāhaira. Huikhami chi ithumna singlaga, shitsanglaga, thuklāk eina, sincere sālāk eina, i Jishuwui naona da khuilaga, Jishuwui kharā chi ngaraisa. Ithumna ngachee khavai maringmana, Jishuna kharā arui rārara, akhama rārara, ashāma rārara, Jishuwui kharā chi ngaraisa, ivānaongarā. Kashāngaranu, kachāmaranu, naoshinaoranu, khararnaoranu. Ithumli Jishuna thimihaidalei da. Khiwuivang khala jiakha, Jishuna ithumli lida leishimei. Chieina alila ana leikashi chi, chili ithumna khuisangda, ali shitsanglaga, ithumwui mirin kachikat tharan, kala ana ithumli hiyākha leishihaira, chiwuivang eina inala leishira, kachiwuivang eina. Kala ana iwui vang thimihaira da khuikasangwui vang eina Jishuna, inao, Apam, John, Somira, Ruth, nana ili leikashiwui vang ara i rāhaira, kazingram vaosa, kaji atam tharan, mathān thup thup, O Vare, O iwui Jishu, nali sānglāk eina, shitsanglāk eina khamayona naona, kazingram vaosa da ringphālāk eina kazingram kaho chili vāshap khavai, ithumwui ming, ithumwui ning, ithumwui mirin hi Vareli chikatsa. Machikatngai, kazingramli mavāngaimara. Kazingramli mavāngaimara. Chieina ivānaobing, leikashibing, ara aja Thursday na, Friday na, Sabbath na, Sunday ishi zathaora, ithum zathaora. Samphang ningkha masamphang nikhala matheimana. Kha ina hāngkhangai akha lei. Ithumna zathaisai jirara, iva langsora maningmana, Varewui lukhamashan leikashi manga eina iva mashoilākra, kazingram kaho chili vāra. Hi iwui kaphāwui vang maningmana, kha ina Jishuna iwui vang thimihaira. Iva Jishuwui kharā chili honra, kala hondalei da ina decision khuihaira. Chieina ivānaongarā, ikatongarā, izarangarā, ithumna okathuili akha eina akha masamphanglara, mangasopamlara, kazingram kaho chili samphangsa, samphangroksa. Iwui shim Varena ngaranmihaidalei. Oh, ina hāngga, even mango, yang? Mango. Chitheido? Heinao, shengailāk kajina ya. Heinao hiya, arong haklākda. Iwui shim ngaremli, yāmguili, heinao ringra, dragon fruit la ringra, mothei la ringra, iwui khongnainao sāsa. Laga ina nathumli, inao, ikato, iwuili rālu, athei shaisa. Ringphālāk eina ngasopamsa. Kala Jishuli la holaga, ithum ngasopamlaga, ringphālāk eina, mashimānda, makashimānna, kazingram ko chili pam, ngasopam khavai, ithumna shitsanglāk eina Vareli khuisangsei. Nathum kazingramli mavāngaimara? Nathumna vāngaiakha, arui, aja, arui, akhamara maningmana, ayara maningmana, aja, arui, hi ithumwui mirin Jishuli chikatsa. Kapārong Jishuli chikatngai, pāng khangkar. They are ready to go to heaven. Sangmeida khuikāng. Varena nathumli somiranu, ringphālāk eina Jishuli honmamanda okthuisei. Pa, pa, pa. Pa, pa. No sound. Okay, I'll just sing the song without the guitar being amplified. Okay? Unless we can turn on. Okay, I can still do the song. I'll play the guitar enthusiastically. Why don't you put this mic on and pick it up with the mic? Okay. Okay. Come into the ark, soon it will depart. Come into the ark of salvation. Father, Spirit, Son, say, now's the time to come. Oh, come into the ark of salvation. Yes, come into the ark. Soon it will depart. Come into the ark of salvation. Father, Spirit, Son, say, now's the time to come. Oh, come into the ark of salvation. Oh, come salvation. Oh, come into the ark of salvation. Let's have a closing prayer. Father in heaven, we pray Kazingli khalei that the Spirit may strive with our hearts this evening. Ithumna seihā kasāna kaje, Manglā Kathara china ithumwui ning wuklungli kapeomida ithumli matuimilu. You know what danger we are all in. Ithum saikora hi kala shikapaili leidalei. Let's come into the safety of your ark. Kala kashiwui eina makarmida ithumli ngatangkhamiwui jahaz chili zangsangmilu. The blood is on the doorway. Jishu ashina khamong post li teimihaoda. We are not worthy to come into the ark. Ithumwui kaphā khikha maleimana, marikhong chili zangkashap pangshap maleimana. Let nothing prevent us from coming in and being taken heaven with you to live forever. Kha ithumli Khristana thikhami manga eina, ithum kahui samphangpai khavai marikhong chili zangsangmilāklu. In Jesus' name we pray and thank you. Amen. Khristawui ming singda kapona. Amen. Ishiwui closing song hi 96. 96. Leishimeida Varivarāli seihā sāsa. Kazingramli leida khaleiya ithum saikorawui he Avā Varivarā, arui ngayā nana ithumli ringphālāk eina arui ngazin nawui phasā kathāda phāngasakra, kala manglā mirinli kathāda katomlaga na latrā kajiwui kakhane hili ngaraida honchingching eina khaleiya miphu avava ngasākhavai, kathāda ngarānkhala kaji maramli narāwui eina mathālāk eina kazatsangmihaira. Avā Varivarā, nganākhui kahai mang maningla, shākhui kahai mang maningla, ithum wuklungli chorsangda, chiwui achurda okthuishap khavai, nawui Manglā Kathara china ithumli ngasomilu. Kala Avā Varivarā, ithumli thang kachida ngarānping eina, honchingching eina khaleiya miphu avava ngasāngasakmilu. Arui ithumna hiwui eina shokhaoga, Avā Varivarā, akhama zimiksho kathar chira thuitheili chutkhavai nawui sokhami tāshungmilu. Ithumli nawui kazingrao china thaonungmida, chingri eina ungsāmkhui ngasakmilu da khani makaka Jishuwui ming singda kapona. Amen.